Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami ingin melanjutkan pembacaan kitab Bidayatul Hidayah halaman 31. Qauluhu tukarriru kulla wahidatin min hadhil kalimat imma mi'ata marratin aw sab'ina marra aw 'asyara marratin wa huwa aqalluhu liyakuna al-majmu'u mi'atan wa lazim hadhil awrad wa la tatakallam qabla tulu'i syamsi. Bismillahirrahmanirrahim. Tukarriru bolan baleni sira, tukarriru bolan baleni sira kula wahidatin ing saben siji min hadhil kalimati saking ikilah piro-piro kalimat imma mi'ata marratin ono kalani kelawan 100 ambalan au sab'ina utawa 70 apani marrotan ambalani au 'asyara marratin utawa 10 ambalan wa huwa utawi 'asyara marrat iku aqalluhu luwe kithike doa liyakuna drapun ono opo al majmu'u kumpule ono iku mi'atan 100 walazim lan netepono siro hadhil awrada ing ikilah piro-piro wiritan wala tatakallam lan ojo guneman siro qabla tulu'i syamsi ing dalem sadurungi metuni srengenge. Wa fi ing dalem qabla tulu'i syamsi ing dalem sadurunge metuni srengenge fa fil khabari moko iku tetep ing dalem hadis anna dzalika utawi satuhuni mengkuno zikir iku afdalu luweh utama apa zalik min i'taqi samani riqabin tinimbang saking merdikaaken wolu piro-piro kaulo miwaladi Ismaila saking putrone Nabi Ismail ala nabiyina ing atase nabi kita alaihi salatu wassalam akni ngarepaken sapa ingsun al istighala ing ketungkul bidzikri kelawan zikir ila tulu'i syamsi tumeka maring metuni srengenge min ghairi ayyatakhalalahu saking ora yento nyela-nyelani ing zikir opo kalamun guneman. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tukarriru kulla wahidatin min hadhil kalimat imma mi'ata marratin aw sab'ina marrat aw asyara marratin wa huwa aqalluhu liyakuna al-majmu'u bi'atan wa lazim hadhil awrad wa la tatakallam qabla tulu'is syamsi. Jadi masalah 10 kalimat. Jadi ini kalau bisa 10 kalimat tadi, yakni isinya jadi setelah sholat subuh sampai keluarnya matahari, supaya digunakan untuk ibadah kepada Allah, membaca zikir, terutama 10 kalimat. Yang pertama kalimat la ilaha illallah dahu la syarika La ilaha illallah dahu la syarika lah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in wa huwa hayy la yamutu biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang kedua la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Yang ketiga la ilaha illallah wahdah la ilaha illallah Al-Wahidul Qahhar Rabbus samawati wal ardi wa bainahumal azizul ghaffar. Yang keempat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang kelima subuhun qudus rabbuna subuhun qudus rabbul malaikatu warruh. Yang keenam subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Yang ketujuh astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'alu taubata wal maghfirah. Yang kedelapan Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la rada lima qadaita wa la yanfa'ul janda minkal jad. Yang kesembilan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Yang kesepuluh bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. 10 kalimat ini supaya diulang bisa 100 kali, bisa 70, bisa 10 kali. Tapi kalau dibaca lebih sedikitnya dibaca 10-10. Tujuan apa? Jadi kalau dibaca 10-10 ketika dikumpulkan menjadi 100. Jadi wiritan 10 tadi itu dibaca dan dibaca istiqomah tanpa nih wala tatakallam qabla tulu'is syams. Jadi tidak dihalang-halangi dengan pembicaraan sebelum keluarnya matahari. Fa fil khabari anna dzalika afdalu min i'taqi samani riqabin min waladi Ismail ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Jadi di sini di dalam hadis disebutkan bahwa zikiran atau 10 kalimat tadi itu lebih utama daripada memerdekakan 8 budak dari keturunan Nabi Ismail. Min waladi Ismail ala nabiyina. Nabi Muhammad masuk keturunan Nabi Ismail. Jadi daripada di sini sama dengan lebih baik daripada memerdekakan budak keturunan dari Nabi Ismail. Nabi Muhammad artinya seumpama Nabi Ismail ini punya anak budak, dimerdekakan keturunan sampai 8, itu masih lebih baik baca 10 kalimat tadi. A'ni al-istighala bidzikri ila tulu'is syamsi min ghairi ayyatakhallalahul kalam. Jadi yang dimaksud di sini
Zikir tadi dibaca sampai keluarnya matahari tanpa dihalangi dengan pembicaraan. Jadi fokus 10 kalimat tadi itu dibaca. Entah dibaca 10 kalian atau dibaca 70 atau 100 bacaannya. Cuma lebih sedikit bukan 10. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ma utawi iki iku nerangaken piro-piro tatakromoni barang. Adabu ma utawi iki iku nerangaken piro-piro takromoni barang baina tulu'i syamsi kang tetap ing dalem antarane metune srengenge. Baina tulu'i syamsi kang tetep ing dalem antarane metune srengenge ila zawali tumeka maring lingsire srengenge. Ila zawali tumeka maring lingsire srengenge. Faida tola'at muka ari kalani metu opo asyamsu srengenge. Wartafa'at lan munggah opo sames kodoro rumhin kelawan sak kira ing kira-kira ni sak tumba munggah kodoro rumhin ing kira-kira ni sak tumba fasolli muka sholato siro. Fasolli muka sholato siro rakaataini ing rong rakaat. Fasalli muka sholata sira rakaataini ing rong rakaat. Wadzalika utawi mengkuno fi'lur rakaataini. Wadzalika utawi mengkuno fi'lur rakaataini iku inda zawali waktil karohati ing dalem nalika ilangi waktu karohah, waktu makruh lissolati krono sholat. Fa innaha muqasatuhuni sholat. Fa innaha muqasatuhuni sholat iku makruhatun dan makruhakan opo sholat min ba'di faridatis subhi saking sause sholat fardu subuh min ba'di faridatis subhi saking sholat fardu subuh ila ratifa'is syamsi tumeka maring munggahe srengenge. Ila ratifa'is syamsi tumeka maring metune srengenge. Fa idza adha muqa ari kalani wis padang apa annaharu rainu. Wa madhalan wis kelewat minhu saking nahar apa qaribun parek min rubu'ihi saking seprapate nahar. Saking seprapate nahar fasolli muka sholato siro. Fasolli muka sholato siro sholatan duha kelaing sholat duha arba'an kelawan 4 rakaat au sitan utawa 6 rakaat au samaniatan utawa 8 rakaat masna hale loro. Faqad nukilat muqaten nukil opo hadhil a'dadu ikilah piro-piro hitungan. Ikilah piro-piro hitungan kulluha ya sekabiani hadhil a'da. Kulluha ya sekabiani hadhil a'da ar-rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sholatu utawi sholat iku khairun luwe bagus apa sholat kulluha ya sekabehane sholat.
Faman muka utawi sapa ni wong, faman muka utawi sapa ni wong iku sa'a ngarepaken sapa man, iku sa'a ngarepaken sapa man fal yastakthir muka becik ngakehaken sapa man. Waman utawi sapa ni wong iku sa'a ngarepaken sapa man fal yastaqlil muka becik nyidikaken sapa man, muka becik nyidikaken sapa man. Falaisa muka ora ono iku baina tulu isyamsi ing dalem antarane metune srengenge, ing dalem antarane metune srengenge wazawali lan lingsire srengenge apa ratibatun salat rawatib, apa ratibatun rawatib minas salati saking salat illa hadhihi angin ikilah salat duha, angin ikilah salat duha. Fama muka utai waktu iku fadula ngeluwi apa ma, ngeluwi apa ma anha saking salat duha min awqatika saking piro-piro waktu siro. Falaka muka iku kadri siro fihi ing dalem ma arba'u halatin utawi papat piro-piro tingkah, utawi papat piro-piro tingkah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ma bainat tulu'i syamsi ila zawali. Fa idza tala'ati syamsu wartafa'at qadra rumhin fasalli rak'ataini. Wa dzalika inda zawali waqtil karaha lis-salati fa innaha makruhatun min ba'di faridati subhi ila irtifa'i syamsi. Sini sekarang masalah adabiahnya waktu perkara di antara keluarnya matahari sampai tergelincirnya matahari. Jadi di antara dua perkara waktu di antara keluarnya matahari sampai tergelincirnya matahari. Fa idza tala'ati syamsu wartafa'at qadra rumhin fasalli rak'ataini. Jadi bila mana matahari sudah keluar dan diperkirakan sudah mencapai ketinggian diperkirakan 1 tombak, maka supaya melakukan sholat 2 rakaat 1 tombak itu ada yang mengatakan sampai 3 meter, ada yang 3 meter 6 lebih, ada yang mengatakan 1 meter, ada yang mengatakan 1 meter ditambah 60 cm. Berarti ada yang, saya ulangi, kok perkiraan 1 tombak, ada yang mengatakan 3 meter ditambah dengan 36 cm, ada yang mengatakan 1 meter 368 cm. Itu 1 tombak dengan ini. Mungkin saya ulangi, qadra rumhin itu berarti sama dengan 3 meter lebih 36 cm. Kalau separuh dari tombak isinya 1 meter 68 cm. Jadi kalau ketinggian matahari sudah, ini terserah lagi pakai yang 1 meter lebih 68 cm atau yang tadi. Jadi kalau sudah diperkirakan seperti itu, wadzalika inda zawali waqtil karaha lis-sholati. Jadi supaya melakukan setelah hilangnya masa waktu karaha, waktu makruh untuk melakukan sholat, supaya melakukan sholat 2 rakaat.
Sebab apa? Sebab sholat setelah sholat subuh itu hukumnya makruh. Jadi kalau melakukan sholat sunat setelah sholat subuh hukumnya makruh sampai kapan? Sampai naiknya matahari kurang lebih 3 meter lebih 36 cm atau menggunakan 1 meter lebih 68 cm. Jadi kalau sudah seperti itu, faida adha nahar wa madhamil qaribum mirrubu'i fasalli salatad duha arba'an aw sittan aw samaniya masna faqad nukilat hadhil aqda kulluha ar-rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau sudah masuk waktu duha niki, waktu duha dan melebihi niki perkiraan niki lebih dari 1/4 sholat, supaya melakukan sholat duha bisa 4 rakaat, 6 atau 8 dilakukan secara 2 rakaat, setiap 2 rakaat 1 salaman. Jadi melakukan sholat duha 2 rakaat lagi itu lebih utama. Nah, kemudian annal afdal ayyaqra'an insan fi raqatil ula minha ba'dal fatih surat wasyamsi wa duhaha wal qamari ini. Jadi yang lebih utama suratnya pada rakaat membaca surat wasyamsi wa duha. Surat yang kedua membaca surat ad-duha. Ini yang dibaca. Ada lagi nih, ada yang mengatakan rakaat pertama al-kafirun, kedua al-ikhlas setiap rakaat. Ini ada yang mengatakan seperti itu. Kalau tadi itu yang mengatakan lebih utamanya rakaat pertama surat wasyamsi wa duha wal qamari idza talabis, dan yang kedua wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka. Ini menurut pendapatnya Ibnu Hajar, tapi Imam Romli juga berpedoman rakaat pertama al-kafirun, kedua al-ikhlas. Itu setiap rakaat membaca. Gitu tersamaan. Mau baca wadduha wasyamsi wadduhaha dengan wadduha atau al-kafir terserah nih. Ini fakot nukilat, ini yang diambil dari hitungan Rasulullah. Ada yang mengatakan ini berapa lebih banyaknya sholat duha 12, tapi Rasulullah itu kebanyakan melakukan sholat duha 8 rakaat. Lebih sini berapa? 2 rakaat. Tapi di sini disebutkan sholat duha arba'an sittan au samania masna. Ya kalau sholat duha cuma 2 rakaat nih, ya kesek-kesek dengan sholat ya daripada tidak sholat mendingan sholat sekalipun 2 rakaat. Mestinya kita itu mikir, nah kalau cuma 2 rakaat apakah tidak sebaiknya ngambil 4? Ya enggak, mestinya di sini atau kita ambil yang berapa? Yang 8 rakaat setiap harinya. Baik, bisa ya ngoten niku. Wassalatu wassalatu utawi salat iku khairun luwe bagus wassalatu khairun
khairun kulluha faman sya'a falyastaksir wa man sya'a falyastaqlil falaisa bainah tulu'i syamsi wa zala ratiba minas sya illa hadhihi ini. Nah, kita terserah masalah sholat duha, mau sholat diperbanyak terserah. Kita itu menginginkan berapa, apakah sampai itu lebih banyak atau sedikit terserah. Falaisah muko orang iku bainatun, di antara di sini bukan berarti antara keluarnya matahari dan tergelincirnya matahari. Jadi nggak ada nih, tidak ada masalah sholat rawatib. Waktu saya nggak ada, kecuali apa, sholat duha. Jadi dari keluarnya matahari sampai tergelincirnya matahari itu hanya sholat duha, nggak ada rotibah, sholat duha. Fama fadulah min anha min awqati fadhalika fama muka utawi bismillahirrahmanirrahim fama muka utawi waktu fadulah kang ngeluwi opo ma anha saking sholat duha min awqatika saking piro-piro waktu siro falaka muka iku kadue siro muka iku kadue siro fihi ing dalem ma arba'u halatin utawi papat piro-piro tingkah al halatu utawi tingkah al ula kang kawitan opo halah wa hiya utai halatul ula iku al afdalu luweh utamu opo iku al afdalu luweh utamu opo antas rifahu yen to ngingoaken atau nggunakaken sira ing waktu fi talabil ilmi ing dalem nuprih ilmu annafi'i kang manfaati opo ilmu fiddini ing dalem agama dunal fuduli ora ilmu leluwian alladzi akaba kang ngrungkepi sapa annasu menungso alaihi ing ngatasé al fudul. Alladzi wasam alai ing ngatas al-fudul wasammuhu lan ngarani sapa nas ing al-fudul ilman ing ilmu wal ilmu utawi ilmu annafi'u kang manfaati apa ilmu huwa ma ya iku ilmu yazidu kang nambahi apa ma fi khaufika ing dalem wedi sira minallahi ta'ala saking Allah ta'ala wa yazidu lan nambah apa ma fi basiratika ing dalem peningal ati sira bi uyubi nafsika kelawan piro-piro celoni awa iro kelawan piro-piro celoni awa iro wa yazidulan nambah opo ma fi ma'rifatika ing dalem ma'rifat siro bi ibadati rabbika kelawan ibadah ing pengiran siro wa yuqallilu lan ngidekaken apa ma miraubatika saking demen sira fid dunya ing dalem dunyo wa yazidu lan nambahi apa ma fi raubatika ing dalem demen sira fil akhirati ing dalem akhirah wa yaftahulan buka apa ma basirataka ing peningal ati sira
fil akhirati bi afati a'malika kelawan piro-piro ponco boyoni amal siro, piro-piro ponco boyoni amal siro, hatta tahtariza sehingga ngrekso siro, ngrekso minha saking afati a'malika. Wa yutli akalan meruhakan opo ma ing siro, lan meruhakan opo ma ing siro ala makaidi syaitoni ing atase piro-piro sandu poyoni setan, ing atase piro-piro sandu poyoni setan, wa hururihi lan pembuju setan, wa kaifiyati talbisihi lan coroni belawur setan, lan coroni belawur setan ala ulama isu'i ing atase ulama su, hatta arradahum sehingga madepaken sopo setan ing ulama isu limaktillahi ta'ala maring penduni Allah ta'ala, wasuktihi tegese penduni Allah, haitsu akalu sekirani mangan sopo ulama isu andunya ing dunyo bidini kelawan agomo, bidini kelawan agomo, wattakhadhu lan ngalap sopo ulama isu al ilma ing ilmu, ngalap dzari'atan ing lantaran, wa wasilatan tegese lantaran, buat lantaran ila akhdi amwalis salatini maring ngalap piro-piro bondoni piro-piro ratu, piro-piro bondoni piro-piro ratu, wa aqwali bismillahirrahmanirrahim. Fama fadulah anka fama fadula anha min awqatika falaka fi arba'u halatin, al halatul ula al-halatul ula wa ya al-afdal an tasrifahu fi talabil ilmin nafi fid dini dunal fudulil ladhi akamban nas alaihi wasamu ilman. Jadi kalau memang selebihnya setelah kita melakukan sholat duha, waktu selebihnya itu selebihnya dari waktu yang digunakan sholat duha. Kan tidak mungkin sholat duha 8 rakaat sampai dari masuknya waktu duha sampai terbitnya matahari, nggak mungkin. Paling tidak kalau 8 itu ya nggak sampai 1 jam melakukan sholat duhanya kan. Nah selebihnya dari waktu yang digunakan sholat duha supaya dibagi sampai 3 keadaan, 4 keadaan. Yang pertama
yang lebih utama. Yang pertama, lebih utama digunakan apa? Digunakan mencari ilmu yang bermanfaat di dalam agama, bukan ilmu yang kebanyakan umumnya masyarakat mempelajari. Bukan di sini. Wal ilmun nafi huwa ma yazidu fi khawfika minallahi ta'ala wa yazidu fi basiratika bi'uyubi nafsika wa yazidu wal ilmun nafi huwa ma yazidu fi khawfika minallahi ta'ala wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsika wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika. Ilmu yang bermanfaat di dalam agama, ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang bisa menambah takutnya kita kepada Allah, bisa menambah Jadi bisa ilmu yang manfaat itu ilmu yang bisa menambah pada rasa takut kita kepada Allah, bisa menambah nih fi basirata biyubika, bisa menambah pada pengetahuan kita terhadap celah sendiri. Jadi akhirnya dengan ilmu yang bermanfaat itu kita bisa mengetahui kejelekan, lebih banyak mengetahui akan kejelekan kita sendiri. Dan bisa menambah pengetahuan kita terhadap dengan ibadah kepada Allah, bisa menambah makrifat kita kepada Allah. Wa yuqallilu min raubatika fid dunya, dan bisa wa yazidu fi raubatika fil akhirah. Jadi di samping itu ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang bisa menyenangkan kita untuk senang kepada dunia, menambah kecintaan kita terhadap akhiratnya. Jadi kalau rasa senang kita kepada dunia itu lebih sedikit, jadi ilmu yang manfaat di sini. Jadi kalau ilmu yang bermanfaat itu ilmu itu bisa menyebabkan kita tidak terlalu senang kepada dunia, tapi memilih senang kepada akhiratnya. Wa yaftahu basiratika bi afati a'malika hatta tahtariza minha wa yutlika ala maka yidi syaitan wa ghururihi. Jadi di samping itu ilmu yang bermanfaat itu bisa membuka pada kita itu bisa mengetahui rencana iblis. Oh, ini adalah ulahnya iblis, niki usaha iblis untuk menghancurkan diri kita. Dengan adanya kita mengetahui wa yaftahu basirata bi afati amalika, akhirnya kita itu bisa menjaga diri. Kita itu mengetahui mengetahui masalah dan saya ulangi nih. Wa yaftahi basirataka bi afati a'malika hatta tahtariza minha. Di ilmu tersebut bisa membuka pengetahuan kita tentang amalan-amalan yang tidak ini perkara yang tidak baik, ini adalah ulahnya iblis. Kita ngerti sehingga
kita itu bisa menjaga dari apa? Menjaga dari usaha setan, iblis untuk menjerumuskan kepada kita. Wa kaifiyati talbisihi ulama usu hatta arradahum limaktillahi ta'ala wa suktihi hatta akalu wa kaifiyati wa yutli'aka ala makayidi syaitan wa ghuri wa kaifiyatal bisi ala ulama isu. Jadi kita itu juga akan mengetahui nanti caranya iblis itu menjerumuskan ulama sehingga nih, ulama tadi mendapat murka dari Allah. Haitsu akalud dunya biddin wa takhadul ilma dari'atan wa wasilatan ila akhdi amwali syayatini. Jadi bagaimana caranya ulama su itu makannya itu hasil dengan pakai agama dijual dengan harta dunia. Ilmu digunakan sebagai pelantaraan untuk mendapatkan hartanya pemerintah. Dan ini ilmu digunakan akli amwadil awqafi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akli amwadil awqafi lan mangan piro-piro bondo wakofan lan mangan piro-piro bondo wakofan wal yatamalan piro-piro artani anak yatim wal masakini lan piro-piro wong miskin wal masakini lan piro-piro wong miskin. Jadi digunakan untuk mengambil harta wakofan, hartanya anak yatim, orang-orang miskin, itu ulama su. Di sini jadi mengambil hartanya anak yatim wakofan yang paling ngerti ya, karena ulama su ya di sini. Jadi ilmunya itu dibuat alat mengambil harta ini empun. Wasarrafa himmatahum, dari kami cukupi sekian. Apabila ada kekurangannya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ayu kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.